la lettera. Patrizia, avanti, dai. Lettera 5. Quando dici vado. Poi io taglio, capito? Quello che mi conviene. Certo.